အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော် Error School မှာပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေအခုကျွန်တော် Natural Language Processing Specialization ကို Course 1ဒီနေ့ကျွန်တော်စပြီးတော့လေ့လာပါမယ်အခုကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးဒီ first course ဖြစ်တဲ့ Classification and Data Space ကိုကျွန်တော်အားလုံးအတူတူကြည့်ကြရအောင် Cũng ta nên cho học mà. Ok, không phiền. Chứ không tiêu là mà cho là.ဟုတ်တယ်မကြားရဘူးကိုတယောက်တည်းမကြားရလားလို့ Cũng ta phải học hoài sao? Hello ကြားရသေးလား ကြားတယ် video ထဲက video ထဲအတမ်းမကြားတော့လား လွတ်နိုင်ပြောတာမကြားရဘူး ဟုတ်ပြန်ဖွင့်ကြည့်လိုက်အောင်နော် ဟုတ်တယ်မကြားရဗီဒီယိုရဲ့အတမ်းမကြားရ ဟုတ်တယ်ပါပဲ
use them to make sense of large volumes of data. Take these courses, learn these technologies, and go. Awesome. See you in the classroom. Let's jump in. တဲ့အတန်းအဆင်ပြေဘူးထင်တယ်ကြားရအောင် ကိုတော့ဟိုလေ ကိုပါနေ full screen လုပ်ပြီး subtitle ဖွင့်ထားလိုက်ပါလား To this first course of NLP, you learn about classification and vector spaces. You also learn about the application of these ideas to problems like sentiment analysis and word translation. For example, let's say you have 1,000 product reviews, so pieces of text written by users. Can you build a system to automatically go through all of these product reviews to figure out what fraction of them are positive reviews versus negative reviews? This course will teach you how. Lucas, can you say a few words about this first course? Sure. In the first week, you'll learn how to represent text as a vector and build a classifier that will classify whether a sample text has a positive sentiment or a negative one. You will use logistic regression for that. In the second week, you'll use the naive-based classifier on the same problem. In the third week, you'll learn about vector space models. You'll learn how to represent text documents like tweets, articles, queries, or any object that contains a text as a vector. This is important in information retrieval, in indexing, in relevancy ranking, and also in information filtering. For example, when you look up a query online, the algorithm relies on all of these concepts to give you back your results. Finally, in week 4, you will build your first simple machine translation system, and you will make use of locality-sensitive hashing to improve the performance of nearest neighbor search. Thanks, Eunice and Lucas. So with that, let's get started and go on to the next video. Welcome. In this week, you're going to learn about supervised machine learning, and specifically, you're going to learn about logistic regression. In order for you to implement logistic regression, you need to take a few steps. In this video, you will learn about the steps required in order to implement this algorithm. So let's take a look. In supervised machine learning, you have input features X and a set of labels Y. Now, to make sure you're getting the most accurate predictions based on your data, your goal is to minimize your error rate or cost as much as possible. And to do this, you're going to run your prediction function, which takes in parameters data to map your features to output labels Y hat. Now, the best mapping from features to labels is achieved when the difference between the expected values Y and the predicted values Y hat is minimized.
which the function does by comparing how closely your output y hat is to your label y. Then you can update your parameters and repeat the whole process until your cost is minimized. So let's take a look at the supervised machine learning classification task of sentiment analysis. In this example, you have the tweet that say, I'm happy because I'm learning NLP. And the objective in this task is to predict whether a tweet has a positive or a negative sentiment. And you'll do this by starting with a training set where tweets with a positive sentiment have a label of 1, and the tweets with a negative sentiment have a label of 0. For this task, you'll be using your logistic regression classifier, which assigns its observations to 2 distinct classes. Next up, I'll show you how to do this. So to get started building a logistic regression classifier that's capable of predicting sentiments of arbitrary tweets, you will first process the raw tweets in your training sets and extract useful features. Then you will train your logistic regression classifier while minimizing the cost. And finally, you'll be able to make your predictions. Oh, toအဲ့ဆိုရင်ဒီမှာအဖြစ်ပေါ့ဖြစ်နေတယ် hello အော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့အခုတော့ဘယ်စာဖြစ်ဖြစ်မှာလဲဒါကတော့ wrong answer in this grade assign real number to each one English teaching replace one every corresponding number ကိုသက်ဘာပြောလိုက်လဲမကြားရဘူး code line ဖြစ်မယ်တင်တယ် code line မိကွန်ပါမိမှန် မိကွန် ဒီကောင်ကဟုတ်တယ်နံပါတ်4ရွေးကြည့်လိုက်ရွေးပြီဆိုတော့ ဟုတ်တယ်နံပါတ် ဒါကဟိုစားထင်တယ်ချက်ပေါက်ကြီးဟိုတစ်ခုထက်မကဖြေလို့ရ ဘယ်လိုတော့ answer interest 4ဘယ်မှာအမှား အခုတည်းတော့ပုံနာတဲ့လို့ wrong answer အကုန်လုံးပေါ့ ဟမ်သူကဒီမှာအဖြေပေးတာလား တင်ကြည့်လို့စမလို့ကြည့် တစ်ခုလည်း submit လုပ်ကြည့်လိုက်မယ်နော် အေး ဘာကြီးတော့သူအဖြေထွက်လာတာ ဒါ ဒါ တော့ တော့ ကျွန်တော်တို့စအလုပ်တုန်းကဆိုအဲ့နံပါတ်4ရကောင်က90ကျော်တယ်ရာခိုင်တော့အခုနည်းနည်းသွားတယ် သူက response ကိုပြန်ပြီးတော့အချိုးပြန်ချတာဒီ50 ဟုတ်တယ် 35ရာခိုင်နှုန်းဒါတော့ခင်ဗျ ဟုတ်တယ် စာပေးကောက်တယ်လို့မျိုးလား အဲ့ကြောင့်ပိုးလို့ပြောတာပိုးလို့ပုံမှန်လို့ပြောပို့လို့တာဆိုရာကို အဲ့ဒါဆက်သွားလိုက်မယ်နော် အေး ဟုတ် So in this video, you learned about the steps required for you to classify a tweet. Given a tweet, you should classify it to either be positive or negative. In order for you to do so, you first have to extract the features, then you have to train your model, and then you have to classify the tweets based off your trained model. In the next video, you're going to learn how to extract these features. So let's take a look at how you can do that. ဟိုကိုယ်ပြောကြရှိတယ်မသိဘူး ဒီမှာကိုဆွေးနွေးစရာရှိတာအခုတည်းကဘာမှတော့မခက်သေးဘူးနော်ဒါ regression ကိုပဲပြောတာဆိုဘာမှတော့တိတ်ပြီးတော့ထွေထူးမရှိသေးဘူးဒါဒီအခုနောက်ထပ်ဟိုဟာကြာသွားကြ feature extraction တော့ပါသွားကြည့်တာ Hello, welcome back.
In this video, you're going to learn how to represent a text as a vector. And in order for you to do so, you first have to build a vocabulary. And that will allow you to encode any text or any tweet as an array of numbers. So let's dive in and see how you can do this. Picture a list of tweets. Visually, it would look like this. Then your vocabulary V would be the list of unique words from your list of tweets. To get that list, you'll have to go through all the words from all your tweets and save every new word that appears in your search. So in this example, you'd have the word I, then the word am, and happy, because, and so forth. But note that the word I and the word am would not be repeated in the vocabulary. Let's take this tweet and extract features using your vocabulary. To do so, you'd have to check if every word from your vocabulary appears in the tweet. If it does, like in the case of the word I, you would assign a value of 1 to that feature, like this. If it doesn't appear, you'd assign a value of 0, like that. And in this example, the representation of your tweet would have 6 ones and many zeros. And these correspond to every unique word from your vocabulary that isn't in the tweet. Now, this type of representation with a small relative number of non-zero values is called a sparse representation. Let's take a closer look at this representation of this tweet. In the last slides, I walked you through extracting features to represent this tweet based on a vocabulary. And I arrived at this vector. This representation would have a number of features equal to the size of your entire vocabulary. And it would have a lot of features equal to 0 for every tweet. With this sparse representation, a logistic regression model would have to learn n+1 parameters, where n would be equal to the size of your vocabulary. And you can imagine that for large vocabulary sizes, this would be problematic. It would take an excessive amount of time to train your model, and much more time than necessary to make predictions. I'm happy. Didn't sorry. Okay. At one, okay. Given a text, you learned how to represent this text as a vector of dimension V. Specifically, you did this for a tweet, and you were able to build a vocabulary of dimension V. Now, as V gets larger and larger, you'll face certain problems. In the next video, you will learn to identify these problems. Okay, the reading my talk, yeah, me slide to them, to the could that Fabio Yashi them lady? ဒီမှာဆိုရှင်အခုတို့ machine learning code power ပါတယ် sparse representation နဲ့အဲ့ဒါနည်းနည်းလေးအခုသွားပြီးတော့ဆက်ပါပါတော့ဒီမှာဆိုရှင်အခုတို့သူပြောထားတဲ့အတိုင်းပဲဒီကိုတို့ရဲ့ဒီ vocabulary dictionary လောက်ထားမယ်အဲ့ dictionary ထဲမှာပါတဲ့စကားလုံးဆိုလို့ရှိရင်1မပေါင်းဆိုလို့ရှိရင်0ပေါ့0ဆိုပြီးတော့အခုတော့ဒီလိုကိုစားပြုထားပြီးတော့ data ပုံစံနေနဲ့ metric တစ်ခုအနေနဲ့ကိုစားပြုထားမယ်ဆိုပြီးပဲပြောရအောင်เนาะနောက်တစ်ခုကြလို့ရှိရင် feature extraction ပါလာတယ်ဒီမှာအခုဒီ crop ဆိုတဲ့ဒီစကားလုံးကိုရင်းနေကြတာလေ CORSP ဆိုလေ CORPSC ဆိုတော့အခုတို့သူက dictionary တို့ပြောချင်တာမဟုတ်เนาะဒီနောက်တစ်ခုဒီ CORPSC ဆို crop ဆိုတော့ဘာပြောရလဲဆိုတော့တို့နေ့စဉ်နဲ့များကြုံတွေ့နေရတဲ့စာသားတွေကိုသူစုပြီးတော့ထားလိုက်တဲ့ဟာကိုအဲ့လိုမျိုးခေါ်တာဒါဆိုအဲ့အကြောင်းမလို့ဒီနောက်ပိုင်းကို machine learning AI training အခါမှာဒီ training model ကသတင်းစာသားတွေနဲ့အခြေခံပြီး train ထားတဲ့စာဆိုရင် model ဆိုလို့ရှိရင်သူကထုတ်လိုက်တဲ့စာတွေကသတင်းစာဆန်စာသားတွေပဲတွေ့တယ်တဲ့အဲ့တိုင်းပဲဟိုဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ Shakespeare ရဲ့ပြစာရဲ့စာသားတွေနဲ့ train ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူထွက်လာတဲ့စာသားတွေအဲ့လိုကြဆန်စာသားလေးဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဟာကိုကိုတို့ဒီ
ဒီ corpus ကိုခေါ်တယ်ဒီမှာပြတဲ့နောက်တစ်ခုက dictionary ကိုခေါ်တာပေါ့ dictionary ဆိုတော့အခုတို့ရှိတယ်များတကယ် real dictionary လို့ပဲကွာ real dictionary လို့ပဲအဲ့ dictionary တစ်အုပ်လုံးကင်ပြီးတော့အခုတို့ဒီမှာပြောတဲ့စာကြောင်းတစ်ကြောင်းဆိုလို့ရှိရင်2ရဲ့စကားလုံးရှိရဆိုလို့ရှိရင်1အဲ့ဒီမှာမပါတဲ့ဟာဆိုလို့ရှိရင်0ဆိုပြီးတော့လုပ်လိုက်တာပေါ့အဲ့တော့ဒီဥစ္စာက vocabulary နဲ့ feature extraction next slide ကြောင့်ရှင်သူပို့ပြီးတော့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောပြလိုက်အခုအမှလေးဟို2တဲ့စကားလုံးမလားဟို I နေရခဏခဏထက်လာတော့အဲ့ဒီဟာကို1နေရမှာ1ပဲပေါ့အဲ့လိုမျိုးပဲသဘောထားလားဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကဟိုတော့ပြန်ပြီးတော့ကိုစားမပြုတော့ဘူးပေါ့နော်ဒီ I am ကိုကိုကပြန်ပြီးတော့မကူတော့ဘူးတဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟို how many word ခြေတယ်ပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ကိုက1 2 3 4 5 6 8ခုတော့ရှိတယ်8ခုတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကိုက I am ကနှစ်ခါထပ်နေတဲ့အတွက်လုံးဝ unit ဖြစ်တာက6ခုပဲရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုက1 6ခုပဲပြောထားတာပေါ့ဟုတ်အဲ့ဆိုရင်နောက်တစ်ခုဆက်သွားလိုက်တော့မနော်ခေပါဒါလားဟုတ်ပါဘူးမကြောက်ပါနော်ဒါပဲ You will now learn to generate counts, which you can then use as features into your logistic regression classifier. Specifically, given a word, you want to keep track of the number of times that word shows up in the positive class. And given another word, you want to keep track of the number of times that word showed up in the negative class. Using both those counts, you can then extract features and use those features into your logistic regression classifier. So let's take a look at how you can do that. It is helpful to first imagine how these two classes would look. Here, for instance, you could have a corpus consisting of 4 tweets, and associated with that corpus, you would have a set of unique words, your vocabulary. In this example, your vocabulary would have 8 unique words. For this particular example of sentiment analysis, you have 2 classes. One class associated with positive sentiment and the other with negative sentiment. So taking your corpus, you would have a set of 2 tweets that belong to the positive class and a set of 2 tweets that belong to the negative class. Let's take the set of positive tweets. Now take a look at your vocabulary. To get the positive frequency of any word in your vocabulary, you'll have to count the times that it appears in the positive tweets. For instance, the word happy appears 1 time in the first positive tweet and another time in the second positive tweet. So its positive frequency is 2. The complete table looks like this. Feel free to take a pause and check any mistake. The same logic applies for getting the negative frequency. However, for the sake of clarity, look at an example. The word am appears 2 times in the first tweet and another time in the second one. So its negative frequency is 3. Take a look at the entire table of negative frequencies and feel free to check its values. So this is the entire table with the positive and negative frequencies for your corpus. In practice, when coding, this table is a dictionary mapping from a word class there to its frequency. So it maps the word and its corresponding class to the frequency or the number of times that word showed up in the class. You now know how to create a frequency dictionary, which maps a word and the class to the number of times that word showed up in the corresponding class. In the next video, you're going to use your frequency dictionary to represent a tweet. အခုတည်းဒီမှာပြောကြရှိတယ်လားမသိမရှိတော့မရှိပါဘူးဒီဥစ္စာအားလုံးဟိုရှင်းမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာတစ်ခုအခုနည်းနည်းကြိုပြောချင်တာလေသူကဒီမှာတော့ sentiment ဆိုတာတာဝန်လို့ SCNDI နဲ့ sentiment ဆိုတာတော့ဘာလဲဆိုတော့အခု language တစ်ခုခုမှာသူရဲ့ solo ရင်းကိုပြောချင်တာပေါ့ဒီပြောလိုက်တဲ့စကားလုံးကအကောင့်ဘက်ကိုပြောချင်တာလားအဆိုးဘက်ကိုပြောချင်တာလား definition လို့လည်းပြောလို့ရအောင်သူရဲ့ solo နဲ့အထိပ္ပယ် sentiment လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်စာကြောင်းတစ်ကြောင်းပြောလိုက်လို့ရှိရင်ဒီစာကြောင်းဒီကောင်းအောင်ပြောခြင်းတကယ်ဆိုးတာကိုပြောခြင်းဆိုတော့အခုကူတောင်နားလေအောင်လို့အခုလည်းဒီAI machine ကိုနားလေအောင်လို့train ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ပထမဆုံးသူတို့ဒီ media တစ်ခုဖြစ်တဲ့ feature data ပုံစံရအောင်သူပြောင်းနေဥစ္စာကိုပြောနေရပါ
နောက်ပိုင်းဆိုရှင်တော့သူနောက်တော့မျိုးပြောင်းလာနေရှင်လောလောဆယ်ဒီဥစ္စာတော့အယူရှင်းဆုံးဟာလေးပါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ခုနပါပြောတာကောင်းတာနှစ်ခုပါ group ဆိုတော့နှစ်ခုပါရှင်သူအဲ့ဥစ္စာကို frequency နှစ်ကြိမ်ဆိုပြီးတော့ပြောတော့ဒါပေမဲ့ပြဿနာက English language ကသူက language မဟုတ် English ဆိုင်ရင်တော့မဟုတ် language ကနည်းနည်းလေးကိုပူပြီးတော့နည်းနည်းပေါ့လေအခုဒီတခြား course ကိုဘာတွေ့လဲဆိုတော့သူပြောပြတာ IBM course ကိုဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီ machine learning AI လုပ်တဲ့ပါတဲ့ဒီ NLP ကတော်တော်ကြီးကိုအခက်ဆုံးနဲ့အမြင့်ဆုံးလို့ပြောလို့ရပါတယ်။ language ဆိုတော့လူပဲနားလေဘာသာနည်းပညာတစ်ခုဖြစ်တယ်။တဘာဝတရားကြီးမှရှိတာပေါ့လေ။ computer vision နဲ့ပါဆို vision ဆိုတဲ့ဥစ္စာရှိသေးတယ်။ဒါပေမဲ့ language ကျတော့လူကဖန်တီးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်လူတွေပဲနားလေ။အဲ့မှာသူကနမူနာတစ်ခုပြောပြတာရှိတယ်။ Andrew နဲ့ပြောတဲ့ course ကူမှာသူဘာပြောလဲဆိုတော့ဘာဖြစ်လဲ။ This food is the lack in good taste ဘာသာကောင်းတဲ့ဟာတွေပဲရေးဒါပေမဲ့သူရှိမှ lack in လို့ရေးတာ LACK လက်ဆိုတော့မရှိဘူးပေါ့ lack in ဆိုပြီးတော့ကောင်းတဲ့စကားလုံးပဲရေးထားတာဒါလူကနားလေဒီစကားလုံးဒီစာကြောင်းတွေဘာပြောလဲဆိုတော့မကောင်းလို့ပြောချင်တာနော်ဒီစားတော့ဆိုင် review မှာဒီသူ့ရဲ့ဒီစားတော့ဆရာတခုကအရသာလည်းမရှိအနံလည်းမရှိအဲ့လိုမျိုးပြောလိုက်တာဆိုတော့ဒီမှာတစ်မှတ်ကြည့်မှဆိုဒီမှာသူပြောနေတဲ့ frequency နဲ့တော့ ခေါ်ရင်မှားမှာဟုတ်တယ်သူက good ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေတော်တော်များတယ်ဒါအရှိမသူက lack ဆိုတဲ့စကားလုံးတစ်လုံးနဲ့ပိတ်ထားလိုက်တော့ပြီးရောအဲ့လူကတော့နားလေတယ်ကွန်ပျူတာကတော့ဒီကိစ္စမှာဆိုမှားနေတယ်ဒါပေမဲ့သူကပထမဆုံးဒီ course ကပထမဆုံးbasic ဖြစ်တဲ့အတွက်လောလောဆယ်တော့သူပြောတဲ့ဥစ္စာပဲကိုကလိုက်လို့ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ feature extraction and frequency ဆိုတော့အခု set သွားကြည့်ရလဲ ဆက်ပါမယ်နော် Welcome back. sorry ချေနိုင်ပြီနော် Welcome back. You previously learned to encode a tweet as a vector of dimension v. You will now learn to encode a tweet or specifically represent it as a vector of dimension 3. In doing so, you'll have a much faster speed for your logistic regression classifier because instead of learning v features, you only have to learn 3 features. Let's take a look at how you can do this. You just saw that the frequency of a word in a class is simply the number of times that the word appears on the set of tweets belonging to that class. And that this table is basically a dictionary mapping from word class pairs to frequencies, or it just tells us how many times each word showed up in its corresponding class. Now that you've built your frequencies dictionary, you can use it to extract useful features for sentiment analysis. What does a feature look like? Let's look at the arbitrary tweet M. The first feature would be a bias unit equal to 1. The second is the sum of the positive frequencies for every unique word on tweet M. And the third is the sum of negative frequencies for every unique word on the tweet. So to extract the features for this representation, you'd only have to sum frequencies of words. Easy, right? For instance, take the following tweet. Now let's look at the frequencies for the positive class from the last lecture. The only words from the vocabulary that don't appear on this tweet are happy and because. Now let's take a look at the second feature from the representation that you saw on the last slide. To get this value, you'll need to sum the frequencies of the words from the vocabulary that appear on the tweet. At the end, you'll get a value equal to 8. Can learn the following. negative 336 8 9 10 Okay, let's go. Okay, that's right. Now let's get the value of the third feature. It is the sum of negative frequencies of the words from the vocabulary that appear on the tweet. For this example, you should get 11 after summing up the underlined frequencies. So for this tweet, this representation would be equal to the vector 1, 8, 11. You now know how to represent a tweet as a vector of dimension 3. In the next video, you will learn to pre-process your tweets, and as a result, you will use those pre-processed words as words of your vocabulary. Okay, reading on the channel. That has something.
Yeah, go set on. ဆက်သွားလိုက်မယ်နော် Set on. That's a complete Preprocessing. Hello. You'll now learn about two major concepts of preprocessing. The first thing you'll learn about is called stemming, and the second thing you'll learn about is called stop words. And specifically, you'll learn how to use stemming and stop words to preprocess your text. Let's take a look at how you can do this. Let's process this tweet. First, I remove all the words that don't add significant meaning to the tweet, aka stop words and punctuation marks. In practice, you would have to compare your tweets against two lists, one with stop words in English and another with punctuation. These lists are usually much larger, but for the purpose of this example, they will do just fine. Every word from the tweet that also appears on the list of stop words should be eliminated. So you'd have to eliminate the word and, the word are, the word a, and the word at. The tweet without stop words looks like this. Note that the overall meaning of the sentence could be inferred without any effort. Now let's eliminate every punctuation mark. In this example, there are only exclamation points. The tweet without stop words and punctuation looks like this. However, note that in some contexts, you won't have to eliminate punctuation. So you should think carefully about whether punctuation adds important information to your specific NLP task or not. Tweets and other types of text often have handles and URL, but these won't add any value for the task of sentiment analysis. Let's eliminate these two handles and this URL. At the end of this process, the resulting tweet contains all the important information related to its sentiment. Tuning great AI model is clearly a positive tweet, and a sufficiently good model should be able to classify it. Now that the tweet from the example has only the necessary information, I will perform stemming for every word. Stemming in NLP is simply transforming any word to its base stem, which you could define as the set of characters that are used to construct the word and its derivative. Let's take the first word from the example. Its stem is ton, because adding the letter E, it forms the word tune. Adding the suffix ed forms the word tune, and adding the suffix ing, it forms the word tuning. After you perform stemming on your corpus, the word tune, and tuning will be reduced to the stem ton. So your vocabulary would be significantly reduced when you perform this process for every word in the corpus. To reduce your vocabulary further without using valuable, great, and good would be treated as the same exact word. So this is the final preprocess as a list of words. Now that you're familiar with stemming and stop words, you know the basics of text processing. In the next video, you can use your process tweet function to extract a matrix X, which represents all the tweets in your data set. အတန်ကောင်းကောင်းကြားလာဒီမိုးရွာနေ ခုနနောက်ပိုင်းတော့ ကြားလိုက်ရတယ်ခုနနောက်ပိုင်းပဲဟုတ်ဒီမှာဆိုကိုတို့ဆွေးနွေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါသိပါနော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုအင်္ဂလိပ်စာမှာပြင်ရင်းစကားလုံးဘာဝ verb to verb ပြီးသွားတယ် ing adjective တွေပြောင်းတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် tuning ဆိုရင်ကိုက du and tune မယ် user ယူလိုက်မယ်ကျန်တာဆို grade ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့လိုမျိုးဟုတ်ကဲ့ small letter ဒီ capital နဲ့ဟုတ်ကဲ့အကုန်လုံးအသေးပြောင်းလိုက်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အဓိပ္ပာယ်အပြင် overall definition ကတော့တိတိတတ်တာ overall meaning ကတိတိတတ်တာမပြောင်းသွားဘူးပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ stop word တွေဖြစ်တဲ့add to in တို့ဒီ preposition တွေကိုဖြုတ်မယ်နောက်ပြီးတော့ punctuation တွေကိုဖြုတ်မယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့စကားလုံးတွေကစာသားတိတိတတ်တတ်လေးပဲဖြစ်သွားမယ်ဆိုပြီးတော့သူကပြောတာပေါ့ဒီဥစ္စာကိုတက် preprocessing အဆင့်ကတော်တော်အလုပ်ရှောက်မှာပေါ့သူကထားပါတော့ punctuation ဖြုတ်မယ်ဆိုရင် punctuation vocabulary တွေကိုဝင်စစ်မယ် punctuation ဆိုတဲ့စကားနဲ့စစ်မယ်ပေါ့ဒီ ing ဆိုတဲ့ ing စကားနဲ့ဆိုရင်အဆင့်
အကုန်လုံးစုပေးထားတယ်ဟို vocabulary ရှိတာ punctuation တွေရော အေးရတယ် ဘာ အဲ့ တွေ ဒါ ရော က ညာတွေရော ဒါအကိုကဒါ concept ပဲရှိသေးတယ်ညီလေး processing လုပ်လို့ရှိရင်ကိစ္စမရှိဒါ dictionary မှာပြန်ပြီးတော့လုပ်လိုက်ရဆိုကြပါစို့လူပင်ပတ်ပြီးတော့ကွာ punctuation ကို list တစ်ခုနဲ့ထည့်ပဲဒီ punctuation ဒီကောင်တွေ့ရင် pop လုပ်လိုက်ပေါ့အခုလိုဟိုကနည်းနည်းပိုက်အဲ့လိုမျိုးနည်းနဲ့လုပ်လိုက်ရတယ်ဆိုတော့ဒီဥစ္စာတွေ theoretically ပဲသွားတယ်ဟိုဟာကြရင်တော့တကယ် programming code ကြတယ် library ကျေးဇူးတွေနဲ့ Supervised တက်တော့အဲ့ဒါကိုဆက်သွားလိုက်ပါလေ hello အဲ့ဒါတော့ ဟုတ်ကဲ့ချားတယ်ဘုရားဖြစ်အတန်ဥစ္စာဖြစ်နေဘုရားရောက်တော့ဓာတ်ပြောက်သွားပြီ သူ့လက်ပါနည်းနည်းကြာတယ် တခါကြရတယ် လက်ကကြာတယ်တခါလေနှစ်ခါသုံးခါပွင့်မှထွက်လာတာ ကောင်းတယ် open new တက်နဲ့နှစ်ခုသုံးခုလောက်ဖွင့်ထားလိုက်တယ်အဲ့ဒါမှတစ်ခုတော့ရမှာပဲ ဟောတော့ငါလည်းဒီ final အစားဘူးတော့ကြာကိုမရအေးဟုတ် ရဟဲ့လားโอเคဟုတ် range ကနော်ခဏနော်တဲ့ ဟို library တွေ import လုပ်တယ် ဘာလို့လဲအော် sorry ရပြီlibrary ကို import လုပ်တယ်ပြီးရင်ဒါဘာလို့ရမှာcomment the line below if ဟောဖြုတ်ကိုမှဖြုတ်တယ်အောက်ကဟာလေးကိုမှဖြုတ်လိုက် data sample တွေ download တက်ကနေ data set ကို အပေါ်တစ်ခုပဲလောက်အောင်ဟုတ်လားအပေါ်တစ်ခုပဲလောက်အောင်အပေါ်တစ်ခုကိုမှလောက်အောင်ပြောအောက်တစ်ခုကိုပဲဒါကို comment ပြန်တော့မှာတက်လို့ comment ပြန်တော့အေး okay နော်ဟုတ်တယ် down တော့ စာရေး မလုံးမဟုတ်ဘူးလားသူထဲမှာ run ထောင်းမိတာသူ့ထဲမှာ run ရင်လည်း down တော့မဆွဲပါနဲ့တဲ့ download server data set local machine မှာ run ဖို့ထားပါ data samples dot ဒါပြီလေ data sample ဟောဒီမှာတက်လောက်တာပဲ import လောက်တာ sample တော့ positive negative တစ်ခါခွဲပေးတာနော်နှစ်ခု vocabulary negative 3.json နဲ့ပြီးရင်သူကland နေထုတ်လာတယ်ပြီးရင် the type of positive အဲ့ကြလမ်းပြရတယ် ထဲက positive 5000 string နဲ့ 5000 this ထဲမှာ string နဲ့အချောင်းကဟိုကအခု50အခု list ရဲ့ land ကအခု5000နဲ့ okay အချက် range မယ်နော်ဘယ်လိုချာဆို50တဲ့ label ကစိုက်ကဒီပါတဲ့ okay နော်ချက်တယ်မှာစောင်းဝင်ရပြီတဲ့ okay ပါဒါကတော့random in နဲ့ random ထုတ်ကြည့်လိုက်ဒီလေးတော့မသိ negative တိက trigger တဲ့
red ဒါအယောင်လားကိုဒါဘာကြီးရောဒီရှိရဟာအယောင်ထင်ဟုတ်တယ်နော်အစိမ်းရောင်နဲ့အနီရောင်နဲ့ပဲဆိုတော့နော်ချင်းကြည့်လိုက်ပါညီလေးနိုင်အောက်ကကောင်92လို့ကြည့်91အစား92ပြန်ကြည့်လိုက်အဲ့ဆိုအစိမ်းပြန်ပြင်တာအယောင်ဟုတ်တယ်နော်အစိမ်းနဲ့အနီနဲ့တော့အယောင်ထည့်တာဒါ random ထုတ်ကြည့်sentence ကို random ထုတ်တာလား random sentence random ဟိုအပေါ်မှာ sample တွေ့တယ်မှာအများကြီးရှိအဲ့ဒီကတော့ random တယ်မှာsample တွေ့တယ်မှာတချောင်းလောက် random ထုတ် sample တွေ့တယ်အကောင်သူကထုတ်ဒီ random တော့ random in က0ကနေ9000တွင်းမှာရှိတဲ့ integer တစ်လုံးကို random ထုတ်ပြီးတော့သူကထုတ်ကြည့်လိုက်အဲ့ခဏကိုလိုကြည့်ကြအောင်ခဏကြီးလေဟိုသူပြောတဲ့အတိုင်းဟုတ်လားကွာnegative ဆိုသူပြောတဲ့ random ထုတ်တော့လဲဆို negative မှာဆိုကြပါဆိုအောက်ကဟာဆို hey I have received my look great today the power on damage အကြောင်းဆို damage ဆို negative ဖြစ်တယ် okay ကိုဆက်တာ KS နဲ့ဆက်တာနော် Preprocessing raw text for sentiment analysis okay tokenize လုပ်တယ်ဒါ sample တစ်ခုကိုထုတ်ကြည့်တယ်ပြီးရင် stop words တွေကို download ဆွဲလို့ရအောင်ရှိပြီသားပြီးရင်ဒါက regular expression ရဲ့ string ရဲ့ခဏစားကြအောင် random စီရလားခုန random ထုတ်လိုက်တဲ့စာကြောင့်သူအဲ့ထက်မှ vocabulary ဘယ်ထဲမှာရှိတဲ့အစာတွေ random စီရလားအဲ့ဒါတော့အတိတ်ပဲတော့ရှိတာမရှိနဲ့ရှိပါဒါကိုပြောရလားကိုမင်းထွက်လာတဲ့စကားလုံးတွေလေဆက်လာတဲ့စာကြောင့်နှစ်ကြောင်းလေအဲ့ဒါသူကတွေ့တွေကိုလိုက်စုပြီးတော့ထည့်တာဒါတော့အတိတ်ပဲပြန်စားတယ်လူကလောက်ထားတွေ့တယ်အဲ့ဒါကိုသူ sample ပြန်ကောက်ထားတာပါတရားထုတ်တဲ့တွေ့တော့မဟုတ်သေးဘူးဟို random index ကိုပဲထုတ်တာဒီဟိုထည့်စာကြောင်းတွေကတော့စာကြောင်းတွေကစာကြောင်း index ကို random ထုတ်တယ်ဆိုတော့ပြန်စီရမှာမဟုတ်လားမဟုတ်လေဟိုစာကြောင်းလိုက်ကြီးတစ်ခုကဟိုထဲမှာ dictionary ဟိုထဲမှာ index တစ်ခုအနေနဲ့ရှိနေတယ် string နေရှိစာကြောင်းတစ်ကြောင်းကိုတစ်ခုအနေနဲ့အဲ့လိုပုံစံ index တစ်ခုအနေနဲ့ထားတာတစ်ကြောင်းစာကြောင်းကျွန်တော်ကစကားလုံးတစ်လုံးကို index ထင်နေအဲ့ဒါကြောင့်တစ်လုံးချင်းဘယ်လို random ထုတ်ပြီးတဘောပေါ့အဲ့လိုထင်နေဆွမ်းလိုက်လားတော့အားကြောင့်နော်okay ရကိုဆက်တော့ဟာထုတ်ရတယ်ကိုမညာပြဝိုင်းဆက်မရှိတော့ဟာ post တော့ရပြီကိုတော့ host ပြန်ပြန်နော်ကြာတော့ဟုတ် host ပဲကိုတော့ကိုမင်းဒါပေါက်သဘောပေါက်သွားပြီလားပြောလိုက်ရတာကိုဆက်သွားတာအဲ့ဆိုရင်ဘယ်လဲဆိုတော့ဒီမှာနော်ဒါ run ပြီးပြီ store word ကို import လုပ်တယ် stem အတွက် import လုပ်တယ်တဲ့ tick tokenizer ကို import လုပ်တယ်တဲ့အဲ့တော့ remove hyperlink tweak to the mark and style တဲ့အဲ့တော့ဘာတွေ remove လုပ်လိုက် mind motion ဒီအပေါ်ဟာကဟိုစာမဟုတ်ဘူးနော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် substitute လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်အပေါ်မှာဆိုရင်အကိုတို့ဟိုတွေ့တူတဲ့ကနေပြီးတော့ဒီ punctuation တွေကို substitute လုပ်လိုက်ဒီမှာတွေ့တူတဲ့ကနေပြီးတော့သူဟိုခေါ်လိုက်နော် stop word တွေဟိုညာတွေstop word နဲ့ punctuation နဲ့ဒီမှာဆိုရင် empty character ကိုစပြီးတော့ဖယ်တယ်ပထမဆုံးမှာတွေ့တူ equal to read dot substitute လုပ်ပြီးတော့ empty ကိုဖယ်တယ်နောက်ပြီးတော့နောက်ကဒီ hyperlink တွေဖယ်တယ် hashtag တွေဖယ်တယ်သူအပေါ် tag မှာလည်း comment မှာလည်းရေးပြီးတာ remove hyperlink ကိုဖယ် hyperlink ရဲ့အဲ့ဒါဖယ်တယ် hash တွေရှောက်ဖယ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တစ်ခါ substitute လုပ်နေတော့သုံးခုလုံး substitute လိုက်လို့မရဘူးလားဟုတ်တယ်အဲ့ကြတော့အခုကဟိုဘာလို့ဆိုညီလေး
တူတွဲရှိရမဟုတ်လေဟိုဟာနဲ့ space နဲ့ hyperlink နဲ့အမြဲတမ်းတွဲရှိရမဟုတ်ဆိုတော့တခုချင်းစီလိုက်ပြန်มาရအောင်သဘောပေါက်လားဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ကိုတော့ read tweet တူတာတော်တော်တန်သွားရောဒီ hyperlink တွေတိုင်းမပါတော့မယ်စာသား only ပဲယူဆလို့ရအနေနဲ့ဖြစ်ပါပြီဆိုတော့ကို tokenize လုပ်မှာ tokenize ပြောင်းလေးကဟိုဟာဖယ်ထားပြီးသားဆိုတာတော့ထင်မလား eliminate လုပ်တာတန်ဟုတ်တယ်နားလေးနော်အခုဒီမှာဆိုရင် tokenize လုပ်မယ် string ကိုဆိုရင် tokenize လုပ်လိုက်မယ် tokenize ကတော့အခုတော့ရင်းနှီးပါရော ATM token ယူပြီးတော့ ATM token တက်ယူဆိုစာသားတွေတခုချင်းစီ tokenize လုပ်လိုက်အဲ့တော့ဒီကောင်က tokenize လုပ်လိုက်ပြီပြီးရင်ခါတဲ့အသေးဖြစ်သွားနော် tokenize နော်အဲ့တော့ထပ်ပြီးတော့ run လိုက်မယ်နော် remove store words store word နဲ့ punctuation ခိုင်းမယ်ဒါကသူက output အရင်ထုတ်ပြနော် store word remove လုပ်ပါသေးstore word ဆိုတာဘာလဲ punctuation ဆိုတာဘာလဲ store word pronoun တွေတော်တော် store word okay ဆက် run လိုက်မယ်နော်ကိုယ်ဆက်ရဆေးလေးပါလားသူကမဟုတ်ဒါသူတို့ library မှာစုစည်းlibrary ခေါ်တော့တာအပေါ်မှာခေါ်ထားတာရှိရလားstore word ခေါ်တာအဲ့ store word လည်းအများကြီးအဲ့ဆိုရင်အောက်ကကျတော့ twist ကို clean လုပ်ဒီမှာတော့ remove လုပ်လိုက်ပြီပေါ့နော်ဆိုတော့ relation နဲ့ not in မပါဘူးဆိုရင်နဲ့ clean နဲ့ကို append လုပ်ခဲ့ပါတဲ့သူက loop ပတ်ပြီးတော့ duplicate ဟာတွေဖြောက်လိုက်တယ်နော် duplicate pop တွေပျောက်သွားတယ် tokenize လုပ်ခဲ့ပျောက်သွားတယ် tokenize နဲ့ပျောက်သွားအသေးတွေရောဖြစ်သွားတယ် duplicate တွေရောတစ်ခုပဲဖြစ်သွားအဲ့တော့ဒါရပြီနော်ဒီမှာသူက loop for loop ပတ်ပြီးတော့ if နဲ့စစ်ပြီးတော့သူက clean နဲ့ပြန်ပြီးတော့ append လုပ်လိုက်တယ်ဆက်ရနိုင်မယ်အဲ့ဆို by ရှိတော့စတာသူ clean ကိုအခုတော့နောက်က stemming လုပ်တဲ့အဆင့်ရောက်သွားပြီညီလေးအပေါ်နဲ့ပြန်တော့happy ကိုရှင်းတာရှိတယ် stemming ရောက်သွားပြီကွာ stemming ဆိုမှသူတို့လုံးဝအဓိက basic လူနောက်ဆုံးမှတော့ဟုတ်ပြီအခု stemming ကို definition ရှင်းကြတယ်ဘယ်သဘောပေါက်ပြီခဏတော့ပြောရဆိုတော့ဘယ်အောက် code လေးတစ်ချက်တော့ကြည့်ကြကြည့်လိုက်နော်အဲ့တော့ဒီမှာ post stemmer ဆိုတဲ့ကောင်သူကခေါ်လိုက်တယ်ပေါ်မှာ import လုပ်လိုက်တာထင်တယ်ပြီးတော့ဒီမှာ list တစ်ခုစောင့်တယ်ပြီးရင်သူ clean တွေကဒီ clean ထားတဲ့တွေ့တွေကကျွန်တော်တို့ stem model ကို stemmer.stem ပြီးရင်သူက stem ဆိုတဲ့ method ကိုခေါ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ word တွေတစ်ခုချင်းစီကိုလိုက်ထည့်တိုင်းနော်ပြီးတော့အဲ့ဒီ twist stem နဲ့သူကအပန်းပြန်လုပ်လိုက်အဲ့တော့ဒီမှာပြန်ထွက်လာ list up stem တော့သူ့ရဲ့ porter stemmer function ရှိပြီးသားဖြစ်နေတာတော့ဆိုတော့မဟုတ်ဘူးလို့လုံးမလဲတော့ y ဖြုတ်မလား ing ဖြုတ်မလားဘာလုံးမလဲဘယ် function နဲ့လုပ်ပြီးလားနော်ဆို we can ဆိုရင်ကိုတော့တော်လေး pre-process ပြီးသွားပြီဆိုတော့ process လုပ်တယ်ဆိုတော့သူကဒီမှာရေးထားတယ်နော် HAPPI နဲ့ happy ရဲ့ stand က standing တော့တချို့စကားလုံးနဲ့ဒီရင်ကြည့်ရင်တိတ်ပဲမရှိတော့ဘူးနော်စကားလုံးဒါပေမဲ့အဲ့စကားလုံးမှန်တော့တိတာလေဒါပေမဲ့အမှန်မဟုတ်တော့ဘူး BAU ဟိုမျိုးထားတာ HAPPI ဆိုရှိမှမရှိရနော်
ဒါတော့တမင်တဲ့ unit ဖြစ်အောင်လုပ်ထားတယ်အတေး I မထည့်ဘူးဆိုရင် happen နဲ့ရောသွားမှာဆိုလို့နောက်ဒီရှင်းပြတာ we cannot choose have အေးပေါ့အေးပေါ့ unit ဖြစ်အောင်လုပ်တမင်တဲ့တက်တော့တယ် ဒီမှာလည်းဖတ်လို့ရတယ် library library ကသူ့စာနဲ့သူတို့ရှိမှာတခုတချို့စာတော့ HAPPI ကို happy so process လုပ်တဲ့ stem stage လုပ်တယ် ကို ဆိုတာအဲ့ဒီဟိုကလေစာလုံးတွေကို unique word ပြောင်းလိုက်တာလားအဲ့လိုမျိုးလား အေးဟုတ်တယ် unit web ဖြစ်အောင်လား unit web ဆိုသူ့ရဲ့ဒီအကိုတို့ 1 2 3 adjective adverb အဲ့လိုရှောက်ပြော ly ပေါင်းဟိုပေါင်းလိုက်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ငကိုမွေးကိုကိုစားပြနေတယ်တစ်ခုရွှေ့လိုက်တာ အကုန်ဖြုတ်အဲ့လိုမျိုးစာတော့မတူတူအောင်လုပ်နေရပါအဲ့လိုမျိုးဒီ ဟိုကတော့ဒီမှာက vet တွေပါတယ်အဲ့လိုမျိုးအရေးမကြီးတော့တွေ့တယ်ဟိုအတိတ်ရေးမကြီးလို့နေတာဖြစ်သွား ဟေးလေ happy ပဲဖြစ် happiness ပဲ happy ရပြောတာပဲဆိုတော့ပြောတယ်ဆိုတော့ setting မှာသူစိတ်ချနေတာရရကိုဆက်တော့မယ်ဆက်ပါမယ်နော် process လုပ်မယ်တဲ့သူကဒီ utility ကနေပြီးတော့ import လုပ်ထားတယ် process တွေ့ကို import လုပ်ထားတယ်ပြီးရင်နဲ့တွေ့ output ဒါကျတော့တစ်ခုကိုသူကဆွဲထုတ်လိုက်တယ်တဲ့ဆွဲထုတ်ပြီးသူကဒီ process တွေ့ဆိုတဲ့ဒီ function တွေကိုသူက DDD မှာသူရေးပြီးသား function တွေသူကအဲ့တွေ့ဆိုတဲ့ကောင်ထည့်လိုက်တယ်တဲ့အဲ့တော့ဘာထွက်လာမလဲတဲ့ဟောခဏကြီးလေဒီဥစ္စာကဟို opposite တွေ့ရအပေါ်အကူတို့ sample တွေက opposite တွေ့မလား9000ရှိရတယ်ဟုတ်တယ်မလားဟုတ်တယ်9000ရှိရတယ်တခုထုတ်ကြည့်တယ်နှစ်ခွန် index နှစ်ခွန်ကတွေ့တစ်ခုကိုဆွဲထုတ်လိုက်ပြီးတော့အဲ့တွေ့ကိုသူတို့စမ်းကြည့်တော့ process ဟို function တွေအကုန်လုံးသူကတခါတည်းဆက်ပေးလိုက်တာပေါ့နော် process တွေ့ဆိုတဲ့ function တွေမှာအမေဒီစင်တာမလို့ပဲနော်ဒီစင်တာမလို့အခုအရှိအပေါ်စင်နေတာမလို့ process တွေ့တဲ့တက်တော့လို့ရတယ်နောက်လည်းမဆိုရှင်းပြတယ်process တွေ့ကသူ utility function တွေကဘယ်လိုကြည့်ရလဲမကြည့်တတ်တော့မေ့ပါ from utility class ထဲကနေပြီးတော့အဲ့ file ထဲမှာတော့ကြည့်လို့ရတယ် file ပြီးရင်ပဲတဲ့တော့ဟော file မဟုတ်ဘူးဟိုကလေ consider y logo အပေါ်က logo နှိပ်ရမယ်ထင်တာ consider နှိပ်လိုက်တဲ့ consider နှိပ်လို့မရဘူးအဲ့ဒါ Jupyter နှိပ်လိုက် Jupyter နှိပ်လိုက်တယ်ဟုတ်တယ်အရင်အဲ့တခုနှိပ်ရ Jupyter ဟောင်းနေရောက်တော့မဟုတ်နော်ဟုတ်တယ်ရောက်တယ်ဟုတ်တယ်ပြောဟုတ်တယ်အဲ့မှာ utility class ကိုတော့ဖတ်ရဒီမှာဝင်ကြည့်ရမှာအားဖြင့်ဒါလည်းမတုံးတော့ပါဘူးလေအစားဆိုတော့ဟိုဒါညီလေးဟိုက basic တွေတော့ပြတာဒါမှာ process pick ဆိုခုနကကိုလိုလုပ်တဲ့ဟာအားလုံးစုပြီးတော့ထည့်တာဟုတ်တယ်နော်စုပြီးတော့ဒီမှာစုပြီးတော့လောက်လိုက် clean porter standby မှာမဆက်ရမလို့ process တခုနဲ့တန်းကန်ကြရ utility Python class ကို utility လောက်ထားတောင်းလို့ချတော့သူကြော်ထားလိုက်ရokay အဲ့ဆိုရင်ကြည့်တော့NLTK ကိုပိတ်ထားတယ်နော်အဲ့လိုဖြစ် VPN ကျော်တော့ရအခု file list တွေထွက်လာတယ်ဆိုတော့လေကိုတို့ရဲ့ Nikki အကြောင်း file list 9500 website ကိုဖွင့်ပြီးဒုက္ခရရောက်တော့ second line ကြည့် second line နဲ့ပိတ်ထားမဟုတ်မြပညာရမယ်ဆိုတာပိတ်ထားနိုင်ရအောင်ဟုတ်တယ်ရောက်ဖွင့်ပိတ်ထား okay အဲ့ဆိုဆက်သွားမှာလားဆက်သွားတယ်ဟိုအချိန်ကြီးရတော့ process တွေပြီးရပြီဒီ code လေးပြောင်းဖတ်လိုက်ဟုတ်သွားပြီဟိုဟာမရှိတော့ Jupyter notebook file မရှိတော့ညီက lab ကပိတ်သွားရလားမပိတ်ဘူးလေဒီမှာကိုလည်းဟုတ်အဲ့ဆိုရင်အခု process 2နဲ့ဟုတ်ဆုံးသွားပြီပြီးသွားပြီသူ pre-process ကိစ္စပြီးသွားဖို့အဖြစ်ကြည့်နေတာ print twist stamp အဖြစ်အပြာအောက်ကအပြာရောင်ကြောင်းလေးဒီ sunflower ဆန်အဲ့ဒါအပေါ်တော့ကလည်းထုတ်လိုက်တဲ့ဟာနဲ့ result နဲ့တူတူပဲမလား
ဟုတ်တယ် plus တစ်စင်ချင်းပြန်ရှင်း ဟုတ်တယ်အားကောင်းစာကြတော့သူနှစ်ခွန်စာရာကိုထုတ်ပြီးတော့သူတခါလေးပြန်လုပ်ပြထားတာပေါ့ Preprocessing ထဲမှာပွားလို့ utility ကိုသုံးပြီးတော့အကုန်လုံးပေါင်းတာ utility function နဲ့ပြန်ထုတ်တဲ့ result ကိုဒီမှာထုတ်ပြထားတယ်။ဟောကျတော့အဲ့ဒီ utility ထဲမှာရေးတဲ့ဟာကိုတစ်စင်ချင်းပြန်ပြီးတော့အပေါ်မှာရေးပြတာဟုတ်မှတင်တာပဲ ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ခုရှိရလေဒီဥစ္စာ positive sentiment လား negative sentiment လားစစ်တာတော့မရောက်သေးဘူးเนาะဘာလို့အခုကဒီအဲ့ဒါတော့မရောက်သေးဘူးခုနကဘယ်လို stamming လုပ်တယ် three stand လုပ်တဲ့အထိပဲဟိုပေါင်းပြီးတော့ function တစ်ခုအနေနဲ့ပေါင်းပြီးသူထုတ်ပြဒါ preprocessing ရှိတယ် preprocessing เนาะဟုတ်ပြီအခုအဲ့ဒါပွားကြတော့ function တစ်ခုစီရဲ့အလုပ်ပုံသူပြချင်တဲ့သဘောမျိုးပဲဟုတ်တယ်ပြောမှာဒီလိုပေါင်းတုံးနေရတယ်ဆိုပြီးတော့အောက်ကနေလို့ process tree နဲ့လုပ်ပြလိုက်အခုမဲ့ခွာတယ်မစားတယ်အဲ့ဒါကတော့ဆက်တော့ဘယ်ထိပေါက်ရ9တိုင်း45ဖြစ်ဒါကဘာဖြစ်လဲအခု putting out together တိသွားလိုက်ပါလေsubmit လုပ်အောင်မတင်နဲ့ဟုတ်လားဟုတ်ပါဘူးဟုတ်ပါဒါမလို့မလို့ဒီတိုင်းဟိုင်းနေတူ assignment မဟုတ်လေလက်ကလည်း submit လုပ်ရတယ်ထင်တယ်ဟုတ်ဒါ assignment မဟုတ်တဲ့ submit လုပ်ချင်အောင်လက်က send မဟုတ်ပဲဟုတ်တယ်ဟိုကြောင်းပါလို့ဗာလက်ထဲဝင်လိုက်တော့ submit လုပ်ချင်let's go အဲ့ဒါကို putting all together တိသွားလိုက်ပါနော် okay soဒီကနောက်ပြန်ဆိုYou will now use everything that you learned to create a matrix that corresponds to all the features of your training example. Specifically, I will walk you through an algorithm that allows you to generate this X matrix. Let's take a look at how you can build it. Previously, you saw how to pre-process a tweet like this one to get a list of words that contain all the relevant information for the sentiment analysis task in NLP. With that list of words, you would be able to get a nice representation using the frequency dictionary mapping. And finally, you got a vector with a bias unit and 2 additional features that store the sum of the number of times that every word on your processed tweets appear in positive tweets and the sum of the number of times they appear in negative ones. In practice, you would have to perform this process on a set of M tweets. So given a set of multiple raw tweets, you'd have to pre-process them one by one to get a set of lists of words, one for each of your tweets. And finally, you'd be able to extract features using a frequencies dictionary mapping. At the end, you'd have a matrix, X, with M rows and 3 columns, where every row would contain the features for each one of your tweets. The general implementation of this process is rather easy. First, you build a frequencies dictionary, then initialize the matrix X to match your number of tweets. After that, you'll want to go over through your set of tweets carefully, deleting stop words, stemming, deleting URLs and handles, and lowercase. And finally, extract the features by summing up the positive and negative frequencies of the tweets. For this week's assignment, you've been provided some helper functions, build freaks, and process tweets. However, you'll have to implement the function to extract the features of a single tweet. That was a lot of code, but at least now you have your X matrix. And in the next video, we'll show you how you can feed in that X matrix into your logistic regression classifier. Let's take a look at how you can do that. Okay, check on. Hello? ဟိုဟာလေ hello ခုနကလေဟိုဟာညီမတို့ထုတ်လိုက်တဲ့ဟာလေငါတို့ထုတ်လိုက်တဲ့ print result ကအဲ့ဒါ matrix မဟုတ်လားမဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်တယ်မဟုတ်တယ်ဒါစာပဲရှိတယ်သူတို့ frequency နဲ့ပြန်ကောက်ပြီးတော့ကိုတော့ vector အနေနဲ့ပုံစံပြောင်းတော့မှာပြောင်းပြီးတော့မှ matrix ဆက်ပြန်ဟိုကဒါကိုက
unique word ပါရှိတယ်ကွာ unique word ကိုပါမှာ beauty ဆိုဘယ်နှလုံးဘယ်နှချိန်ပါလဲ Friday ဆိုဘယ်နှချိန်ပါလဲသူတို့ပြန်ပြီးတော့ဟိုလုပ်ကြည့်အောင်ပြောတဲ့အတွက်သူတို့ပြောလိုက်တဲ့ဟိုဗာလဲအလုံး9000ဆိုတာဟုတ်တယ်မလား sentence 9000အဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့ matrix ပြန်လုပ်ပြရမှာသူကအဲ့မှာအလုံး9000ဆိုတာကအလုံး9000မဟုတ်စာကြောင်းရင်9000ဟောတွေ့9000လေစာကြောင်းရင်9000စာကြောင်းတွေ့9000အဲ့ဒါတွေ့တဲ့ကြောင်းမှာတွေ့တဲ့ကြောင်းချင်းပြီးတော့ beta space အနေနဲ့ပြန်ပြတော့သဘောမဲ့ဘောနော်ဒီဟို beta တစ်ခုအနေနဲ့ပြန်ပြပါအဲ့ beta ရဲ့တန်ဖိုးက beta ရဲ့တန်ဖိုးကဒါသူ့မှာပါတဲ့စကားလုံးရဲ့အချိန်ကြီးအတွက်ပေါ်မူတည်ပြီးတော့direction ဖြစ်မှာဆိုကြပါစို့ beautiful က2ချိန်ပါဆိုရင်အခု beta space မှာမျက်စိထဲမှာမြင်အောင်ကြည့်လိုက်ပေါ့2ဆိုတဲ့နေရာကိုတွန်းနေတဲ့ beta တစ်ခုပေါ့အဲ့ပုံစံပြောင်းပါဆိုတော့လောလောဆယ်သူကတော့ theory အဲ့လိုပြောင်းတာနောက်ပိုင်းကျတော့သူပြောတဲ့အတိုင်းပဲဟို function လေးနဲ့လုပ်လိုက်လို့ရပါတယ်ဆိုတော့အခုက beta ပြောင်းတဲ့အရှင်ပြောလိုက်ဒီမှာဆိုရင်ကို bias ရှိတယ်နောက်ဆိုရှင်က3 dimension ဖြစ်သွားပြီပေါ့3 dimension ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီသူပြောတဲ့ I am happy because I am learning NLP ဆိုတော့ကိုက beta တစ်ခုအနေနဲ့ပြောင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်ရှေ့1ကတော့ 1 with the image express မှာပါတဲ့ bias ဖြစ်တယ်လို့1ပဲခဏထားထားတယ်1ပဲပေါ့နော်1ပဲနောက်ပြီးတော့4 2ဆိုပြီးတော့ဟို positive ဘယ်နှချိန်ပါတယ် negative ဘယ်နှချိန်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့လောက်လိုက်တော့ဒီဥစ္စာဒီအပေါ်စာကြောင်းတစ်ကြောင်းဒီဘာကိုကိုစားပြုမယ်ဆိုတော့142ကိုဒါကိုစားပြုလိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးဒီကြောင်းဒီ142ဆိုတဲ့နောက်တစ်ကြောင်းကဘာဖြစ်လဲအဲ့ဒါပေါင်းရလို့ရှိရင်ကိုက metric တစ်ခုဖြစ်ဒီ metric အကြီးတစ်ခုရပါဘယ်လိုမျိုးလေ happy ရဲ့ land ရဲ့ NLP ရဲ့ဆိုတဲ့စကားလုံးသုံးလုံးကpositive frequency positive vocabulary ဒီမှာ၄ချိန်ပါတယ်ပေါ့အဲ့ဆိုအဲ့လိုတပေါ် happy ကဘယ်နှချိန်ပါအဲ့ဒါစုစုပေါင်းပေါ့ဟို2ကြတော့အဲ့စကားလုံးရဲ့ဒီ negative vocabulary ထဲမှာပါတဲ့အချိန်ကြီးအတွက်စုစုပေါင်းပေါ့ဒီမှာဆိုသူပြောတယ် I am happy ဆိုလို့ရှိရင် I am တကယ်တော့လူကသိရ this is not positive review တော့မဟုတ်ဘူး I am နှစ်ခုဒီ positive review တော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့စာကြောင်းတစ်ကြောင်းလုံးဒီ positive ကိုစားပြုရတဲ့အတွက်သူ့မှာရှာတဲ့ each and every word ကိုကိုက positive frequency ထဲမှာထည့်တွက်လိုက်ညာအဲ့ဆိုရင်ကိုဟိုအစီအစဉ်လောက်ဆိုတော့ဒီ put in all together ဟို theory ရပြီးလို့ရှိရင်မနေ့ကကျွန်တော်ကိုဟိုလေးဆက်သွားတယ်putting all together ဒီမှတ်ထားလိုက်မယ်မှတ်ထားလိုက်အဲ့ဆိုကိုဗီဒီယို record stop လုပ်လိုက်နော်